Iya sih emang si Leha sih lagi dandan, udah Iya, siap udah gitu. Siap, heeh. Nah. Jelasin, Be, jelasin. Ngomong dong. Woi, Ngomong. Jelasin, jelasin. Iya, Gua ngomong ya. Iya. Hah, boleh nggak? Oh, boleh. Ya ngomong, Babe ngomong. Begini, San. Maksudnya nih anak-anak katanya udah pada saling kenal. Iya. Iya. Jadi maksudnya mau ngelamar kan? Ah, Betul. ini anak-anak. Anak saya sama anak Esan. Lenong abang none. Sepi amat ya. Mudah-mudahan Juleha bapaknya pergi. Julehanya ada di rumah, baru mantep pacaran. Tapi gua pacaran di sini enak sama pembantunya tuh yang namanya si Omas. Udah bacotnya kayak Donald bebek, cerewet lagi. Mudah-mudahan Juleha ada. Biasanya suka ngaji. Juleha. Juleha. Abang Tampe. Emang yang namanya pacaran harus sabar. Biar bagaimana juga kau yang namanya cinta sampai kapanpun kagak bakal luntur. Juleha. Juleha. Kemana sih? Juleha. Ada apa, Bang? Ah! Kemana sih abang panggil kok kagak nyaut? Lagi tidur apa? Enggak, Bang. Hah? Habis dari kamar mandi. Ngambil air wudhu? Iya. Si Omas kemana? Dia ke pasar. Pasar. Mudah-mudahan bisa main pakai tabrak mobil. Maksud abang begini Juleha. Ya begini loh. Enak banget ngomong sembarangan. Tabrak mobil, tabrak mobil, tabrak gigi lu tuh. Salah panggil gua, mau manggil Juleha, badak laut yang keluar. Namu kemari. Assalamualaikum. Ada orangnya apa kagak? Datang, datang. Leha, Leha. Ada urusan apa baru pakai salam alaikum, emang rumah lo? Di sini bukan namanya saya. Bang Jali. Juleha. Sirik aja si Omas ini kan. Masya Allah, bajai tabrakan. Iya, sayang. Baik. Gimana? Gimana kabarnya? Aduh, makin ganteng aja. Hah? Makin ganteng. Tuh, lu denger nggak? Lu denger nggak? Ayo sampai nggak kuat liatnya. Ya jangan dipikul dong, abang berat. Ganteng nggak? Cocok nggak Omas? Cocok nggak? Ganteng kayak Anoman. Aku selalu sirik tau nggak sama Bang Jali? Udahnya jelek mikir lo. Nah, dari tadi gue mikir. Seimbang kagak? Antara bibir lo sama bangku duduk di situ. Bangun. Nah, emang ini rumah siapa? Rumah Juleha. Saya emang mau duduk emang apa? Nggak didudukin mau bajir daripada situ saya duduk di gigi abang. Udah deh Bang, jangan dengerin Omas, kita pacaran yuk. Hah? Pacaran. Ditutukin. Pacaran yuk. Ah, bener rese lo. Yuk pacaran. Ya. Yuk. Ditutupin supaya ilernya nggak kelihatan. Emang gua anak kecil. Bang sini. Juleha. Sini duduk sini dekat sama Leha. Abang mau ngomong sama abang. Abang sama mama. Abang, abang, abang. Abang, Abang ngomong sama si Leha. Kenapa Bang? Gua ngeliat dia enak aja ngapa Toto. Enek masuk angin, kerokin. Maksud abang begini, kita kayaknya nggak begini terus menerus dong. Abang minta kepastiannya kapan kita bisa selesaikan Juleha. Justru Leha malah suka kalau backstreet. Abang tuh orang suka tantangan, Leha suka. Apa? Ini disebut bahasa elit. Juleha. Nah, tuh kan makanya rasain mampus lu. Jadi kucing, jadi kucing. Pulang, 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 pulang. Eh, Juleha. Pulang. Pulang. Juleha. Buset bapaknya Mau pacaran kayak maling begini jadinya. Itu balik ke rumah, balik ke rumah. Juleha. Abang pulang aja. Pulang. Buset. Ini deh, Bang. Eh, di mana sih lu? Nanti malam jangan lupa email-emailan ya. Thank you, thank you, thank you, thank you. Juleha. Ya. Lenong abang none. Barusan gue denger ada bacotnya si Rojali ya. Oh enggak, tadi burung sama kucing berantem. Burung sama kucing mah gimana, orang dia golongannya serangga. Masalah. Emang bener Pak, Bang Rojali datang kemari. Saya udah usir suruh pulang karena Poleha bakalannya dilamar. Eh kagak ngerti, itu tikus nyinying nyosor terus. Gue mau nanya sama lu. Apa yang lu mauin dari si Rojali? Hah? Elvis bukan, John Travolta bukan. Jontor bisa Pak. Ah, Ayo cinta, ayo cinta. Kata orang-orang kan love is blind. Cinta itu buta, be. Nggak mandang harta, nggak mandang muka, yang penting cinta. Ya nggak sih? Lu ngomong Inggris love is blind. Mendingan juga lu kawin sama yang gue udah jodohin, namanya Doni. Tuh. Tinggi ade, muka ade, harta apa lagi? Udah gak bakal susah deh tuanya lu. Iya Pak. Nggak mau. Kalau emang babe mau jodohin sama si Omas aja dulu gatel. tuh. Nah, biarin. Nggak apa-apa, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Saya berani nerima. Nggak apa-apa. Berani cuma tantangan lu. Nah, iya, Doni kalau saya jodoh. Lu lawan tuh Mike Tyson. Terus? Ntar kalau menang udah dapet si Doni. Wow, terus si kuping saya bisa digarot ntar. Pokoknya ayah nggak mau, ayah nggak mau, ayah nggak mau kawin kalau nggak sama Bang Jali. Doni siapa? Kasih Omas aja. Ayah nggak mau. Lu belum lihat aja mukanya si Belum Doni. lihat aja. Denger ya. Sebentar lagi calon meser udah mau datang. Lu dandan sekarang. Udah, Po, nurutin kata orang tua, Po. Udah Ayo, nggak punya, emak. Jadi siapa lagi ngikutin? Orang tua tinggal satu-satunya, tinggal sebelah lagi makan kucing. Lu udah macam-macam sama gue nih, gue pecat nih. Bukan begitu, Pak, kan saya bilangin, Pak, supaya dia nurut gitu, Pak. Ya udah sekarang gue ini maunya sama lu ya. Mau bikin lu seneng tuanya ntar. Mana ada orang tua mau bikin anaknya susah. Iya, nggak ada. Ayah udah seneng kok sekarang. Ih, emangnya ayah seneng apa nggak? Babe tahu apa? Lu lihat dulu ntar, lu lihat dulu. Jangan komentar dulu sekarang. Jangan kawin sama Bang Rojali. Ya Allah, itu mukanya udah kayak Anoman. Gigi. Malam pertama dicium, pipi bisa somplah. Nah, berapa kali ke dokter, mana giginya mengandung racun. Bisa infeksi. Tapi kan mantap. Mantep apa pipi somplak mantep. Cengkramannya oke. Bukannya dicengkram, lu digarot. Ha. Biarin, ayah mau apa? Ya ampun, Mau apa? digarot mau. Si Rojali punya apa sih? Jambul doang Dia gede. punya tanah sepengki. Ya, sepengki. Tanah sepengki, lu mau tidur di mana? Biarin yang penting cinta, ayah kan cinta. Ayah bukan perempuan matre, nggak mau. Siapa tuh Doni? Dia orangnya bukan orang kaya. Paling situ ntar tidur ditaruh di bakul, ditaruhin ini nih, merang. Nah, di bakul. Bagus nggak ditidurin di giginya. Nah, iya, buset. Udah sana dandan udah. Udah, Pok. Nggak mau, Bebe, ah, masa-masa. Ini bagaimana sih lu? Mau nurutin kata siapa nih, gimana Emak sih? udah nggak ada, cuma tinggal gue. Tuh belek lu bersihin tuh. Ah, gimana sih itu? Emang bapak lagi dulu emak ngidaminnya makan apaan sih Pak itu Pak? Udah tahu kalau cakepnya sih nurun gue. Woi, lo cakep nurunin saya sebab emaknya bini Nurun bapak. dari mana? Bini bapak lagi dulu benciin saya, jadi bagus itu bentuknya kayak saya. Mendingan sekarang lu siap-siapin makanan, siap-siapin minuman, bakal ntar calon besan gue datang Emang sana. hari ini datang Pak? Sebentar lagi datang buruan. Iya. Waalaikumsalam. Aduh, calon besan. Iya, orang kata. Ini anak saya Doni nih yang mau indung lamar. Iya. Babe. Rumahnya gedean rumah kita ya. Iya. Tapi ini cukup gede juga kali ya. Be, ini begini ceritanya San. Ya, Jadi, apa? Katanya mau kawin. Entar dulu, ribet nih mau ngomong. Ayo dong, kawinnya kapan? Iya, entar dulu Masya Allah. Iya. Gatel amat sih anaknya. Oh. Maksudnya begini San, kita Maksudnya datang San manggil San siapa? Besan. Oh, Besan. Iya. Kita datang ke sini ceritanya mau ngelamar. Jelasin, Be, jelasin. Nah, gimana? Ayo, Be. Iya sih emang si Leha sih lagi dandan, udah Iya, siap udah gitu. siap. Nah. Jelasin, Be, jelasin. Ngomong dong. Woi, Ngomong. jelasin, jelasin. Iya, Gua ngomong ya. iya. Hah, boleh nggak? Oh, boleh. Ya ngomong, Babe ngomong. Begini, San. Maksudnya nih anak-anak katanya udah pada saling kenal. Iya. Iya. Jadi maksudnya apa mau ngelamar kan? Ah, Betul. ini anak-anak. Anak saya sama anak Besan. Iya dari tadi udah tahu. Iya, maksudnya mau ngelamar maklum ya. Rade-rade nih kuping. Bukan Pok, ini lakinya volumenya masih dikecilin. Ayo dong ngomong, katanya mau kawin. Jadi yang mana maksudnya mau dituahin lah. Gitu. Iya, gitu. Mau.